lamsogo tei hambai o press meet o nirok phai manjak phaimani bagwi. Kok hwnkhe chini je Tripura Tribal Areas Autonomous District Council ni je prosason, o prosason je nei bichar rwnani bagwi chwng committed ebong chwng we stand for the justice. Nirok jotono sai mankha je last jokhon sub zonal development officer bai deputy principal officer ni je porikha wngnani tongmani 9th June o abo answer key leak wngmani bagwi abo defer ma khlaikha. Subsequently omo chwng FIR bo khlaikha, hwnkhe koyekjona arrest bo wngkha, hwnkhe tabuk omo under police investigation. Hwnkhe o bisoino twiwi Honorable Governor chwngno ringkha, bo suggestion rikha onek, jate next porikha jate onek precautionary measures najak thung hinwi. Accordingly chwng precautionary measures nakha ebong chwng porikha bo conduct khlaikha last 14th July 2021. 21 July 2024 o. Abo smoothly wngkha, chwng itimodhye chwng result bo publish khlainai. Hwnkhe je last porikha o je answer key leak wngmani no twiwi chwng kaisa one man commission, chwng enquiry commission chwng aro constitute khlaikha. Amo jotto public sinani bagwi o press meet oroni o tabuk songchajakkha. Omoni main subject wngkha je chwng ADC prosason ni torop theke chwng kaisa one man commission for enquiry chwng constitute khlaikha. O one man commission hwnkhe bo hwnkhe Shri Bijoy Debbarma, bo IAS retired, bo Secretary to the Government of Tripura tongmani, bono chwng one man commission chwng bono appointment khlaikha. Bo already boni office, boni official activities, official function bo start khlaikha. Boni office hwnkhe oro Narwai tongthaio, boni office khulokjaknai. Boni secretary ba one man commission ni secretary hwnkhe Motilal Debbarma. Hwnkhe one man commission bo achukna aronigo, hwnkhe aronigo office khulok phoro je kuno interested borok in the process of enquiry, je kuno borok je sanani muchungnai rok boni aro phai saphai mano, likhito phano rai phai mano, ba verbally phano information riphai mano je o answer key bahai khe leak wngkha, omoni root cause twma, bo theke omo omo hai khe leak wngkha, boni beparo je information rwnani muchungnai rok jotto public borokno phai information phai riphai mano. Hwnkhe Dok Bijoy Debbarma IAS retired, bo one man commission, boni contact number wngkha 9436120049. Omo gazette notification bo khlaijakha, newspaper o bo publish khlaijakha, jotto sinani bagwi. Hwnkhe tabuk through jara no je press personnel tongnai, borokni media persons tongnai, borokni torop theke bo, borokni through bo ang public no jara interested party, jara interested borok, borokno borokni attention draw khlai omono ang sana muchugo je orono one man commission no phaiwi information rwphai bajak, rwphai baidi, jate khlai chwng omoni root cause no chwng detection khlaiwi omono chwng jottoni mane justice ni bagwi chwng jate podokhep nama twi hwnwi omono ma sakhlaikha. Hwnkhe oronigo even one man commission bo public hearing bo notice khlainai, public hearing notice khlaikha hwnkhe potrika bo borinai, hwnkhe boni torop theke notice jaga jaga o borok hwnai zonal office o, sub zonal office o, oro ADC ni joto principal officers ni office o joto jaga no bo notice rinai, rimani pore public rok phai jate jot dokan wngkha secretly bo bai malai mano ba publicly phai bono aro statement rok phai mano je omo bahai khe leak wngkha. Hwnkhe one man inquiry committee on the basis of mane inquiry ja ja bo khlainai mannai ebong public ni thani khnamani pore bo report submit khlainai, report submit khlaimani pore, boni report submit ni upor bitti khlai chwng action teibo chwng further action nanai, jate justice borok justice mannani bagwi.